Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime'larımla oynayacağım. 3 slime'ım var, sırasıyla oynayacağım. Bir de bunu biliyorsunuzdur. Hemen geçiyoruz. Evet. Şöyle pembe bir slime. Aslında hepsini pembe yapacaktım. Ama yani hep pembe olmasını istemedim. Bu bayağı dayanan bir slime. Bir aydır, 2 aydır falan bu slime bende var. Ve hep slime çorbasıydı, şuydu buydu yaptığım için bayağı büyük oluyor. Evet, bunu koyuyoruz içine. Şimdi ikinci slime'ımıza geçiyoruz. Bu da sarı slime. Evet, bakalım açıyoruz. Elinde pembe kalmasın da. Evet. Açıyoruz. Şuraları hep değiyor, yapışıyor. Arkadaşlar bu sarı slime'ı abim yapmıştı benim. Ama çok beklemesi lazım bu slime'ın. Çünkü bütün slime'ın beklemesi lazım. Yeni yaptık bunu. Bakın. Çok güzel bir slime. Onu videoya çekmedik. Tabletin şarjı yoktu. Çok güzel bir slime. Şöyle parmak basınca harika bir slime elde ediyor. Bakın. Şuraya koyayım. Bakın. Cam gibi. Çok güzel. Evet. Şimdi slime'ı koyuyorum. Ya çok güzel. Ben çok beğendim. Evet. Şimdi böyle yeşil simli bir slime. Bunu açıyoruz. Şöyle. Bu da aynı şekilde tıraş köpüklü. Bakın. Evet. Bu şekilde. Bakın. Arkadaşlar ya. Herkes böyle tutkalsız slime denemeye çalışıyor. Tutkalsız slime olmuyor arkadaşlar. Boşuna denemeyin. Yani tutkal ve borak slime'ın ana şeyi. Yani yapılış malzemeleri. Evet, bu da bu kadardı. Boşuna denemeyin arkadaşlar. İsraf yapmayın bence. Evet. Bunu kapattık. Evet arkadaşlar, bu slime'ımı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve güzel yorum yazmayı unutmayın. Ben Instagram hesabımdan, Müzikal'den, Facebook'tan, Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Snapchat'ten vesaire. Her yerden takip edebilirsiniz. Her yerde var. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.